ha. Ini noi. Ja jagat te bojibatte hujuli guri. Bojibar jaga no thele indi bidirediyo boji pariba. Ei, chora, isi toledi, isi toledi. Ayo, na toledi. Aro kaki bi em boyang. Aro kaki. Iyo toledi gora. De, bojo, bojo, pulok, dilok. Pulok dilok bojo, dai dubol ole. Nadin lok, pudin lok. Baredi bojole uni bek rod hebak, gorom hebak, sene arambo guri. 2025 salor Biju porobe hudinye je amar Soda Talimor Dhormo Miloni Sobha, ecche Dosabol Buddho Niyomot, ecche duje dine siji benne mada, bekkune ega mone ega sitto loi mondirot punyo hamot, punyo hedot, punyo hamebatte ecche. Mono dugor bike ekkena guri madi per ei hiyongor, Dosabol Buddho hiyongor je amar hoitteye dayok Dangu Sudodon te gele do sorgiyo oye. Amar bekkunor adamor, somajor, jador suk somriddhi loge teyo jeno sorgo hulot jonmayoi, sorgo hulot jei pare bekkune ei kamonar loge, tin pola sadhubador loge ecche ei sobabo ami arjani guri. Sadhu, sadhu, sadhu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Dutiyampi buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Tatiyampi buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Okāsa vandāmi bhante, dhanaṭṭhānaṃ kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu me bhante. Dutiyampi okāsa vandāmi bhante, dhanaṭṭhānaṃ kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu me bhante. Tatiyampi okāsa vandāmi bhante, dhanaṭṭhānaṃ kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu me bhante. Sadhu, sadhu. Okāsa vandāmi me sramanera, dhanaṭṭhānaṃ kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu me sramanera. Dutiyampi okāsa vandāmi me sramanera, dhanaṭṭhānaṃ kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu me sramanera. Tatiyampi okāsa vandāmi me sramanera, dhanaṭṭhānaṃ kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu me sramanera. Triratno kache kaye mone bacche jaha bhule koriyachi pap, khoma probu taha. Nitto dine bedanjale kormer probhabe, ontore bahire rup siya no bolave. 32 kayik sasti, boyo panchavinsa, upadrava 16, danta 18, pancha aparisaturo, upayo kalpatroy, esob nissese rupe jeno nosto hoy. Manusher basa mom purok sattare, dirgho ayu hoy jeno jonme jonmantore. Onagoti arjo mitro Buddho dorson, srestho gyan lobhi jeno nirban gomon. Omrito nirban pur sobar poromoy, ontime tai jeno goti hoy mom. Sadhu, sadhu, sadhu. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Pūrentu cittasaṅkappā cando paṇṇaraso yathā. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ sabbameva samijjhatu. Pūrentu cittasaṅkappā maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu sabbarogo vinassatu. Mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino. Cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇaṃ sukhaṃ balaṃ. Āyurārogya sampatti sagga sampattimeva ca. Yathā nibbāna sampatti iminā te samijjhantu ti. Okāsa ahaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāmi, anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha me bhante. Dutiyampi okāsa ahaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāmi, anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha me bhante. Ādi okāsa ahaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāmi, anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha me bhante. Yamahaṃ vadāmi taṃ vadetha. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ sampuṇṇaṃ. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmeraya majjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Sādhu, sādhu, sādhu. Imaṃ tisaraṇaṃ saha pañcasīlaṃ dhammaṃ sādhukaṃ surakkhitaṃ katvā appamādena sīlaṃ sampādetha. Ikkunu Buddho pujo utsorgo guribo, tin pola Namo tassa hoi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Itipi nirodhasamāpattito uṭṭhahitvā nisinnassa viya bhagavato arahato sammāsambuddhassa svākkhāto bhagavato dhammo supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho tamahaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ imehi pupphehi imehi udakehi imehi sugandhehi imehi āhārehi imehi nānāvidhehi imehi phalamulehi imehi madhuhi imehi pupphehi imehi lājehi imehi padīpehi imehi aggehi imehi tambulehi nānāvidhehi aṅgarasehi pūjopacārehi buddhaṃ pūjemi, pūjemi, pūjemi. Idaṃ nānāvidhehi pūjopacārehi pūjānubhāvena Buddha, Paccekabuddha, Aggasāvaka, Mahāsāvaka, Arahantānaṃ sāvakasīlaṃ ahampi tesaṃ anugatako homi. Idaṃ pūjopacāraṃ idāni vaṇṇenapi suvaṇṇaṃ, gandhenapi sugandhaṃ, santānampi susantānaṃ, evameva dubbahānaṃ duggandhaṃ susantānaṃ anissataṃ bhavissati. Evameva sabbe saṅkhārā aniccā, sabbe saṅkhārā dukkhā, sabbe dhammā anattāti. Iminā vandana mānana pūjāpaṭipatti anubhāvena āsavakkhayāvahaṃ hotu. Sabba dukkha, sabba bhaya, sabba roga, sabba antarāya, sabba upaddava pamuccantu, nibbānassa paccayo hotu. Imāya dhammānudhamma paṭipattiyā buddhaṃ pūjemi. Imāya dhammānudhamma paṭipattiyā dhammaṃ pūjemi. Imāya dhammānudhamma paṭipattiyā saṅghaṃ pūjemi. Addhā imāya dhammānudhamma paṭipattiyā jāti jarā byādhi maraṇamahaṃ parimuccissāmi. Ekku sibuli pujo utsorgo guribo, ar kolano tassa hoi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Aggalābhī Sipaliyā Mahāthero lābhīnaṃ cettaṃ katvā mahantaṃ taṃ abhivandāmi sabbadā. Dutiyampi Aggalābhī Sipaliyā Mahāthero lābhīnaṃ cettaṃ katvā mahantaṃ taṃ abhivandāmi sabbadā. Tatiyampi Aggalābhī Sipaliyā Mahāthero lābhīnaṃ cettaṃ katvā mahantaṃ taṃ abhivandāmi sabbadā. Itipi so arahaṃ sabbalābhīnaṃ Sipalī nāma mahātheraṃ tammahaṃ imehi āhārehi imehi udakehi imehi sugandhehi imehi pupphehi imehi aggihi imehi padīpehi imehi nānāvidhehi khajja bhojja dīpa puppha dhūpa udakehi pūjā upacārehi pūjemi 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 pūjā sambhārehi pūjemi. Iminā pūjā saṅkhārā anubhāvena yāva nibbānassa patiṭṭhāva hoti. Datiyaṃ sukha sampatti āta samaṅgibhūtena saṃsaritvā nibbānaṃ āpanittuṃ patthanaṃ karomi. Idaṃ me puññaṃ, idaṃ me sīlaṃ, idaṃ me pūjaṃ, nibbānassa paccayo hotu me. Hi hi utsobo age? Asta poriskar dan, ajar batti dan, kolpotru dan, no? Te sale sroddha sohit tin pola namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa ho. Mayaṃ bhante imaṃ aṭṭhaparikkhāraṃ dānaṃ dema pūjema. Dutiyampi mayaṃ bhante imaṃ aṭṭhaparikkhāraṃ dānaṃ dema pūjema. Tatiyampi mayaṃ bhante imaṃ aṭṭhaparikkhāraṃ dānaṃ dema pūjema. Idaṃ me puññaṃ anāgate ehi bhikkhu bhāvāya paṭilābhāya saṃvattatu nibbānassa paccayo hotu. Mayaṃ bhante imaṃ kapparukkhaṃ āyasmantaṃ dānaṃ dema pūjema. Idaṃ me puññaṃ sabbalābhaṃ paṭilābhāya saṃvattatu nibbānassa paccayo hotu. Dutiyampi mayaṃ bhante imaṃ kapparukkhaṃ āyasmantaṃ dānaṃ dema pūjema. Idaṃ me puññaṃ sabbalābhaṃ paṭilābhāya saṃvattatu nibbānassa paccayo hotu. Tatiyampi mayaṃ bhante imaṃ kapparukkhaṃ dānaṃ dema pūjema. Idaṃ me puññaṃ sabbalābhaṃ paṭilābhāya saṃvattatu nibbānassa paccayo hotu. Itipi nirodhasamāpattito uṭṭhahitvā nisinnassa viya bhagavato arahato sammāsambuddhassa iminā sahassapadīpena buddhaṃ pūjemi. Dutiyampi itipi nirodhasamāpattito uṭṭhahitvā nisinnassa viya bhagavato arahato sammāsambuddhassa iminā sahassapadīpena buddhaṃ pūjemi. Tatiyampi itipi nirodhasamāpattito uṭṭhahitvā nisinnassa viya bhagavato arahato sammāsambuddhassa iminā sahassapadīpena buddhaṃ pūjemi, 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 pūjemi. Aro hi age? Oye. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhiṃsanaṃ. Yamhi cevānuyuñjanto rattindivamatandito. Sukhaṃ supati sutto ca pāpā kiñci na passati. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca. Sakko ujū ca suhujū ca suvāco cassa na hudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti. Santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā. Dīghā vā ye vā mahantā vā majjhimā rassakā aṇukathūlā. Diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre. Buddha va samevasi va sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci. Byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe. Evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaparamaṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaparamaṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno. Kāmesu vineyya jugitaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sabbantarāyā upaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Mo sromon bekkun expert oyon na. Jibe dong, sibe pura sara ye jen dong, thek, thek. Eh? Oi. Je training pass ago. Ta ei siji gocche pocche dinot siji gocche pocche dinot Angmolimot Tothagoto Sommok Sombuddhore gobhir sroddhar bondona gurinei mo denedi abuju Abuju Sadhana Siddhi Bhante bottun ami dol dol muluk muluk dol dol Buddhor upodes hoda sunibong. Er poredi te har motabot hi hi age ami seni hoda hobolo guribo. Akke tattun ami dol dol modur hoda sunibong Buddhor hoda. Hi hoda hobo? Hi hoda hobo? Hoda. Tisso manussa patilabho, kiccaṃ maccānaṃ jīvitaṃ, kiccaṃ saddhammassavanaṃ, kiccaṃ buddhānaṃ uppādo. মনুষ্যত্ব লাভ কঠিন ব্যাপার, মৃত্যুশীল জীবনের রক্ষা কষ্ট আর। অতি কষ্টে লাভ হয় সদ্ধর্ম শ্রবণ, পরম কষ্টেতে সাধ্য বুদ্ধত্ব অর্জন। পরম কষ্টেতে সাধ্য সদ্ধর্ম অর্জন। পরম কষ্টেতে সাধ্য নির্বাণ অর্জন। Te jai hok, bhante hori jebe do je uguribo, senotte mui di ekkan ecche je Gocche gocche dinot, otto amar nuo bojoro dinot, di ekkan hoda hobar agede mui te Trilok Sreshto Bhogoban Gautam Buddhore mui bondona ebong juju gorongor. Sei loge Nobolokottor Dhormore mui bondona gorongor. Ar songho otit bortoman jidukkun bhante songho agon, se uddis guri mui bondona gorongor. Aro mo guru bhantere soron guri, jattun probojja loyong, se gurure soron guri. Sei loge mor jara elak, sikka guru, dikka guru elak, tarare mui soron guri bondona gorongor. Ar ecche ubosthit bor bhante, tareyo sroddheyo bhantere mui bondona ebong juju gorongor. Ar jara sromon agon tarare mui probojja dirghayu kamona gurinei. Ar ecche ubosthit tumi upasok upasika, dayok dayika, tumi je ecche hub hosto gurinei toma ham pelinei tumi idu hiyongot eccho. Senotte tomare moitri mo ashirbad kamona gurinei pospanarot bodol gurinei mui di ekkan dhormo hoda hobatte jangor. Te jai hok, mui bej lamba guri no hom, mui bor bhante hobo aro. Te mui je gatabo pat gocchong, se gatabo bitti gurinei mui jubo. Thik senotte ami je manob jonom lab gocche, iyen amar hubo mane ekkan durlob. Manob jibon pana bile ekkan durlob. Abi jabi manob jibon no pai. Se karone olode manob ami jonmiye hine ami dhormo punyo ami guri parir. Se sujukko amar oye. Se karone amattun manob jibon lab gorana amar durlob. Se manob jibon juni ami lab gurine juni obohela, ogyane juni ami thei di oi, se manob jibon siyot olode amar sartok no obo. Senotte mui homme ole ecche tumi iyot jara eccho, tumi iyot ecchode olode tumi ecche je pulledi tumi sil grohon goccho, se pore dan goccho, aro ekko olode tumi dhormo desona suniba. Senotte Bhogoban Buddho hoide olode begottun dangor dan olode sabba danang dhamma danang jinati. Sorbosreshto dan olode dhormo dan. Te senotte tumi je eccho iyot dhormo desona tumi ekko je suno, senotte tumi hub mane iyot onek iyot olode gini guni manuj agon. Mui do haje bhikkhu ole mui ekko ejoto olpo boyosi mui. Te senotte tumi jara mottun iyot onek mane attiyo on, mor olode jettai somosto iyot agon. Senotte tara iben ubo mone no gurinei, tara mone guribakke olode ibe te ikko bhikkhu songhor odhikari. Senotte tumi se lokko uddesho loi tumi dhormo desona suniba. Thik mui homme olode je manob jibon je ami lab gocche, hitte lab gocche, onek punyor phole ami manob jibonan peye de. Tahole se manob jibonan ami juni sartok hingiri obo, ami juli jule dali dan, sil, bhabona ei tinan ham juni guri di oi, sekke olode amattun se manob jibon sartok obo. Tahole ei je mui ekko gada pat gocchong, poiledi kisso manussa patilabho, ortho olode manussotto lab kothin bepar, ortho durlabho manussattan. Poiledi mui hoyong, manob jibon je ami lab gocchi, se manob jibonan jehetu ami dole dale jene aro ami piri gurinei ami jeno manob jibon ei pari oi, senekken ham amattun guri ja puribo. Jemon mui tomare ekkan upoma di parim. Bhogoban Buddho somoyot jibito kale, ortho jekke baji elo Bhogoban Buddho, se somoyot ek somoy Bhogoban Buddho te bhikkhu, te pindu soronot jeye, pindu soronot ette somoy te ikko brikkot, Saptasri brikkot ole te siyong heye. Siyong hanar por olode te se brikkot tole te hei hai jiratte ai. Thik senotte tai do ikko olode manuj hani hani ecche. Se manuccho je hani hani ejer, Bhogoban Buddho te bijor gorotte, "Tui to hitte hani hani ejor? Hi oye tor?" Bhogoban Buddho jon siyen holo, hotte, "Bhogoban, mui hotte enekke sanni, mui hotte agedi manuj elung, Manuj enei mui olode manob jibon arenei mui nagkulot mui jeyongoi Bhogoban. Te sot totte olode Bhogoban Buddho jogon holo sot, siyen bijor gurinei te hoye, ei sot totte olode tahole ei te olode dhormo punyo no par, se karone te haner, se hodagan hor. Te hotte hingiri hingiri mane te olode manob jibon areye, sen te tare bujei der, Bhogoban Buddhore hotte ar detail gurinei. Thik senotte senne hotte bili elode aro birat ikko riddhisali, otto riddhiban, sorry, riddhiban no obo, dhyansali bhikkhu elo, otto dudango dari hai. Thik senotte hono ekkan karone te je pini song guri guri hai, sei somoyot te joge ei iyet pindusoron jeye, je jai pitte somoy par ode solat panigan dangor oye, ei se solat ekkan tar hagarat durinei sine jeye, ei sot tar abotti oye. Se mono egannoi te olode roi jeyegoi, bhante togeyede te bhikkhu togeyede je abottigan hadebatte siyen te no pai, abottigan hade no pare. Sei karone se egan olode te mori jeyegoi, mori janar por olode nagkulot te jebeyegoi. Tahole ei seni hotte hotte olode mui ekke ekke hotte Bhogoban, mui hotte manob jibon ar no pangor ar, dhormo punyo mui mane guri no pangor ar. Tahole te je ikko mane tijjok prani one pojjonto je dhormo punyo te guri no parinei te haner. Ami manob kule jonmenei, ami hoibo bara ba je ami manob kule ami singiri nei guri o. Tahole dhormotte ami honna hanye ami o, hono jone haniye nei amar. Iyot hoi pariba ni? Dhormo punyo guri no pangor, sette mui hanongor. Hono jone nei iyot. Hoi no pariba. Thik senotte amattun hi gora puribo? Ei je dhormo punyo je jeban te sappoi, sibe olode Oirapor Nagraj. Ei se sappoi te olode je haner. Te jinikkun je dhormo punyo guri no par, inde te hana, amattun singiri hana puribo de. Senotte ei senne Bhogoban Buddho hoyede olode, "Kisso manussa patilabho kissa maccana jibitang, kissang saddhamma savanang kissang buddhana uppado." Oi je mui monusotto lab kothin bebarotte Bhogoban Buddho. Tahole ami juni manob jibonan juni sei di oi, amattun durlob obo puribo. Durlob pine ami manob jibonan lab guri pacche de. Ei se manob jibon ek polla juni ami are de oi manob jibonan, ditiyo bar ami pebong se mone no goccho tumi. Tahole amattun manob jibonan juni pedo se amattun hi gora puribo? Oi je mui hoyonge dan, sil, bhabona hoyonge, ei sini amattun se punyo kormone amattun guri ja puribo. Iyan olode ek lombor. Te dui lombore jette ole kissang maccanang jibitang. Kissang maccanang jibitang ortho olode mrittusil jiboner rokkha kosto ar. Sob somoy olode manuj ami mrittu dige adi de, ami moronsil. Morono hitte adi. Jemon mui tomare homme olode, ami sochorachor hoi boyossan amar bacche, boyossan amar no barer. Boyossan amar ole din din homi jatte amattun. Icche dinno je amar jallo, icche dinno amar ses, ami ei dinno firi no pebong ar ami. Senotte sob somoy olode ami olode mrittu dige adi. Tahole 1 bojor gele amar 1 bojor boyos ses, 2 bojor gele 2 bojor ses. Ar judi 30 bojor, 40 bojor, jara 50 bojor, tara 50 bojor areyon tara. Buddho hoda ai. Ami hoide hintu boyossan bacche, hintu Buddho dristire sele olode boyossan amar homme de. Je janot 80 bojor bajibong, tar 50 bojor jeye o, sotte aro hoi bojor, hoi bojor age tar? 30 bojor agede age. Tahole amar se bacche na hommi, tar mane amar homme de. Tahole ami jedok din singiri thebong, ami se boyossan obohela no gurinei, amattun hi guri ja puribo? Dan, sil, bhabona amattun, se punyo kormogani amattun, kusol kormo amattun guri ja puribo. Kusol kormo amattun obossoi guri ja puribo. Iyen olode kissang maccana jibitang. Kissang saddhamma savanang ortho olode sodhormo srobon lab gorana bile durlob. Jemon tumi ikkunu je sodhormo sunor tumi, ortho dhormo desna, iyen bile lab pana olode durlob. Emon somoy ebo, Manuj jekkene se obuddho kal ebo, sekke manye dhormo desona suni no ebak, dhormo lab no ebak. Ei sigun olode tara olode pabi manuj, sigun sekke jome ebakke. Tahole tarare sele ami bole bhagyoban mone gora puribo, bhante dagi agon, ami dhormo desona suniber, iyen amattun olode durlob iyen. Tahole kissang buddhanang uppadu ortho olode Buddho utpotti ona bile durlob. Jemen ami ei Gautam Buddho sasonanot ami jonmeye, ami durlob puribo. Manob jibonan peye. Senotte ei Buddho sasonano bidire bili jonmanagan olode, sen olode durlob. Buddho utpotti ona ai. Thik senotte ei je gathabo mui je hoyong, iyen mui hitte hoyong, tumi buji pariba, hitte mui mane sen holung, senotte amattun hi gora puribo? Dole dale jodi manob jibon amar jodi sik pure de oi, amattun dole dale tha puribo, soseton o puribo, soja gete nite ami beuje no tebong, sob somoi soja gete tebong, kusol kormo loi ami ludu budu guri tebong, okusol kormo olode ami attun bad de puribo. Thik iyen olode amar olode kortobbo. Ortho iyen amattun palon gora puribo. Kusol kormo gurile manye suk pan, okusole manye duk pan. Tahole kusol okusol ole ami bujide olode pap punyo diyen jinis. Kusol olode punyo, okusol olode pap. Tahole ei seni olode okusol iyani bad dine amattun kusol kormo guri ja puribo. Senotte ei ami olode manob jibonan hone huttur mane punyo guri pacche, sen nijo olode hobor pai. Senotte je jittur punyo chetona loi thei pare, punyo loi jibonan sajei pare, tar sartok. Tar juni te juni ta jibonan 100 bojor oide oi, te juni punyo, dhormo punyo loi no thaide oi, ta jibonan sot sartok noi, manob jibonan tar ole sartok noi. Ami olode jogon lab gocche, hiyo jone mui sunyong, lago peyong mui senekke. Tara bile jonmeyonne bile bana hebatte, rong dong guribatte. Tara bile jonmeyonne. Mui nije mane mui lagot peyong, mui hone more hodonne. Tahole ama je, ami olode jonmeyede sette noi. Ami bile rong dong guribong, photti guribong, senotte noi. Ami sette no jonmei ami. Hi? Thik sette olode amattun manob jibonan juni tumi juni sip pura deo, tomattun hi gora puribo? Icche je tumi iyot jidukkun iccho tumi kusol kormo gora iccho tumi, tomar iyot sittobo olode tomar pabo, pabo hoitte nei. Iyot olode tomar agede punyo sittobo tomar iyot age. Hitte homme mui iyot tumi hiyongot eccho, hiyongot ele punyo chetona loi ejonne. Sette mui sen hongotte ai. Pabo chetona loi tumi honodin iyot no ejo tumi. Idukkun eccho tumi. Ei punyo chetona loi tumi eccho, senotte amar olode hi gora puribo? Dan gori ja puribo, sil pala puribo, bhabona amattun gora puribo. Te jai hok, bej do mui no homar, bhante aro bujei dibo. Icche je tumi otto poriskar dan, kolpotru dan, hajar batti dan, pindo dan tumi gorila, eni tomar onek bipul punyo olo. Senotte ei je tumi iyeni dan gorila, mui gelle hille hoyong mui, iccheyo mui sen hongor, sen homme olode mui gelle hille hoyonge hodagan. Ei je punyo gotte no lajeyo, bojong amani gotte lajebade, pappani gotte lajebade tumi, punyo gotte tumi no lajeba. Ei punyo ham juni tumi lajode oi, sekke tumi olode iye obo. Jemen pabo hamot juni tumi no lajode oi, sen hoti obo. Punyo hamot juni lajode oi, tomar olode sot iye obo. Tahole pabo hamot ami jukto no thebo, pabo ham bad dine ami punyo guribong. Iyen olode amattun tha puribo. Tahole senotte mui homme ami sob somoi sojage thenei te ami jeno manob jibonor sarthok guri pari, se lokko uddesho lonei loi amattun tha puribo. Taho jai hok, Ar mui bej kichu no hone, ecche je tumi otto poriskar, tar pore kolpotru dan, tar pore ajar batti, pindu dan, paniyo dan, nana kichu tumi dan gurila, tomar bipul punyo oye. Ei punyo dara jeno tumi icche je nuo bojor dinot tumi bekkun tubinei se loge aro dhormo srobon tumi gurila, te ei punyo dara jeno tumi 2025 sal ingrini je tumi 24 salo jingiri din hade jebaccho, 25 salo jeno tumi ejette bojor bo ingrini jeno tumi lab goro para. Iyen mui Buddho Dhormo Songhottun mui bor magi dongor. Amar bhikkhu torobottun ami bor magi di, ashirbad guri di. Ete jai hok, ei bej kichu mui no marongor. Aro ekbar olode mui jidukkun poramula agon, icche ei icchun ba noi jon tara hiyongot ei no paron. Adamme paraide jidukkun agon tara, tara uddesho gurinei mui punyo rasi dan gorongor. Te jai hok, mor juni hiju hoda maddhome bhul oi, mui bhantettun aro mui homa sangor. Ar tumi je iyot eccho, tumiyo mo hodani juni jeni gom lage, se gom lagede hodani tumi dori lone loi, ar jeni gom no lagede hoda hoide oi tomar, siyen tumi dori bad diba, mui iyen hom, thik senotte tumi ecche je eccho nuo bojoro dinot hub mane mui ekkan huji oyong, ette dhormo punyo loi olode ecche dinno amar tha puribo, dhormo punyo loi, jate jai hok, ar mui bej kichu no hone, arekbar mui Buddho Dhormo Songhore mui bondona gurinei, aro olode ecche ubosthit bor bhante te bondona gurinei, ar ecche sromonunore probojja dirghayu kamona gurinei, ar tomare jidukkun eccho tumi upasok upasika dayok dayika, tomareyo moitri mo ashirbad kamona gurinei mo dhormo hodagan iyot thum guri dilung. Mor buk succheng thagol murugge, ima matulul hoda hoisanne hoda mor sobone o bet nei. O, aja gorong je bekkunottun gom lakke hodani. Te ecche do gocche gocche din, sej din. Committee toppettun ho, nana ekkan toppettun ho, hi hoda hobar age nahi tumi hoda hoi pariba. 10:30 bajje, hi somoy hobo abar. Mui se dhormo desona bile onno ekkan senotte no udung. Tin dinne 2025 salor je Biju dhormo sobha guribatte hoda hoye, dukher bisoy Abilesh anar loge mui toma idu ekko idu hodan gorong. Ecche belle je dhormo sobha guribatte elo, amar ekko mattor aujor bhei, ekdagi puo bagini, ei mondiror ekdom hoi piye dayok, hanjaba huri sogiyo ona karone belle program-o ami bad di pelong. Te senotte ei siyen toma idu janei dibatte udilonge mui bana. Te se mottom ar duji bekkani ekko loge Triratnore bondona gurinei aro borjonunore salam gurinei guri mui bana ei hodagan bujibatte uttum. Iyen duji diyo. Hoita bajje de na? 10:30 o? Bej no hom de. Ekka guri hom de ai. Badi badi gurinei. He? Phen no purile di no tumi. Jao. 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 Hangori abe ekka hoda dilo. Ino bo bile hodung. Hono jon no thele o thete ebo. Oi. Ami ole gada bola gurinei thebonge. Bolle akke suro huni dai hebak koi te tarare bojim. De hoi su. Tara do no hodon. Te jahok. Bejara hi hobo? Lamba hoda no taninei. Muiyo hi hobo? Ak buji jangotte olode. Ecche je gocche pocche din. Ei gocche pocche dinot Akmalimot Tothagoto Sommok Sombuddhore gobin sroddhar bondona gurinei ei Rajib Nogoror elakabasi aro dur durantottun ecche. Oh, sale hoi paribe. Da, iye, India, sale India. Ejje gocche Biju nuo bojor bekkunore patturu turu. Mui onyo lecture dibatte ejecche guri noi ejong. Bej guri ejjonge olode ama chairman-e no hor. Ei mondir salana, mondir committee-t jen ami mondiran soler, se bocchorik jen tenga agon 500 500 gelle timangot dhora oye. Te sigun udot na no udot hobor no pangor, chairman-e adot motte tenga nei. Te prottek adamot jar je harbare idu, se bocchorik 500 500 tenga ekkana panje malen jadi madi, harbari guno idu dile gom obo. Ta se bara aro je sagori bola dukko 1000 1000 mane dhora oye sut. Agon 1000 1000 dhora oye, ba sigon sigon sagori bola dhora, 600 ne 700. Siguneyo ei committee-t je harbari aro do committee-t ok jari jari ekkan joma dile gom obo. Hitte ei ama mondir construction-ot ham ebo bohut bagi age. Jemon ei bor Buddhobo thobar ekkan iye bana pore stage. Te aro nana ei gate age. Te senitte do ami hiju hiju je jingiri pare contribution gurir, je jingiri pare singiri bol dir, mui je company-tun 25 bag cement anniyoi, te se Benga Hongarot iyot anniyoi, se stage-o banebatte aro bohut ham age. Te senotte je bocchorik tengagun ar je sagori bola hoite aro hi hi majonore dhora oye, sigun ekka jadi madi dile gom obo, bekkunore patturu turu iyen honne thum guri dilung. Sadhu, sadhu, sadhu. Puri olo, aro ek pola. Tothagoto Sommok Sombuddhore gobir sroddha bondona gurinei ei gocche pocche dinot Rajib Nogoror Dasabol Buddho Biharor sayer tole jidukkun dhormo pran upasok upasika agon, tomare ebong bek puran bolanor uddecche mor jonme jonmantoror dan, sil, bhabona, punyo kormo ja orjit guri pacchong, sei punyo phol bekkunore soman bhage bhag dinedi bekkune sugi oyo, bekkune nirogi dirgho ayu oyo, ontime dukkho mukti nirban hetu utponno ok. Ei ashirbad gurinei guri Bhogoban Tothagoto Buddhor upodes toma sidu hamudik muluk hoi dibatte hajir lolung. Se loge happy gocche gocche Biju. Te Bhogoban Tothagoto Buddho Dhammapada moddhe hotte olode sadhu byakti, sadhu byakti olode kusol kormo gotte suk pan. Kintu hotte papi ole duskormo gotteyo suk pan. Edokke gurinei Buddho hoye. Te papi ole pap kormo gotte suk, arjo gunor mane pap kormo gotte duk pan. Edokke gurinei Bhogoban Buddho hoye. Te ei hodagan noi de noi, oi. Ajkal dinot, ajkal somajot jei soler, senne. Hi ani? Jemon sadhu byakti olode kusol kormo obossoi no gocche gurinei je thei no paron. Hi ani? Emba Biju purokke mai, ecche olode gocche gocche Biju. Te Biju no hene tumi ecche ei pobitro dhormo thanot ene tumi Panchasile protistha ola, Trisarana sompurno onne Panchasile protistha ola, te ekka agedi aro tomare dol dol gurinei bhante bo dhormo hoda hoi dilo, te ikkuniyo bortomane muiyo dhormo hoda hoi dongor. Te ei babotte jinissani olode bekkani sadhu byakti ebong kusol kormor byakti. Te iyeni gotte mane gom pan, jara nahi sadhu ban, jara nahi sadhu. Te papi guneyo hotte, papi ole magen duskormo gotte ebong pap kormo gotte tara suk pan. Se noi de noi, oi. Iyen chironto sotto. Jara nahi pap kormo goron, pap kormo guri guri ejon, tara ibe mile pap obo, ubo mile pap obo, sen tarar bek bad nei. Tara sokke suk pan, anondo pan, kolyan pan, mongol pan. Jokke nahi papigune pap kormo gotte suk pan, aro arjogune kusol kormo gotte suk pan, arjogune pap kormo gotteyo duk pan. Edokke gurinei Bhogoban Buddho hoye. Te ami pap kormo no gotton, onarjo manuj no odong, arjo manuj odong. Arjo manuj judi ole magen, ami pap kormo gotte obossoi, obossoi duk pebong. Iyen bekkune ide gyan ragene rage. Mui toma sidu hono ekko family, hono ekko poribar bola manuj, miliye ba morot, judi poribar ole magen, ei sattan niyom obossoi, obossoi hodore hodore gurinei maninei judi solile magen, tatte huboi uttom mongol obo, onyotai omongol hitokarok obo. Sei sattan niyom olode jei morotto mok loye, jei morottoi nijor mokko loi bek oinot oinot aburi jaburi rag gore, sei morottoi se poribarbo mane duk pebo. Tarar songsar jibon jabon no solibo dole dale. Te ajkal noi de noi, oi, onek manuj griho bas gotton. Griho bas gotte gotte solat thebo neye gurinei morottoi milebore bek otiritto rag rag goron. Oinot oinot aburi jaburi rag rag goron. Judi se babotte gurinei judi nijor mokkunoreyo judi bek otiritto rag rag gurile magen, se goror suk santi no jai, no thai, no oi. Se goro poribar suk santi no thai. Nitto hojje hojola, nitto maramari, nitto pide pidi, nitto duj dega degi, Ei dhoronor somossa nitto thai. Se karone mui hobatte sangotte olode, judi ikko manuj oi tele magen, bej mile loi, orthat nijo mokko loi bej rag rag no gorana. Sot hi gorana? Sot olode moddhom gujoron gorana. Moddho tole gurinei gorana. Judi moddho tole judi goracche oi, sokke poribarigot suk ebo ebong santi ebo. Iyen ekkan niyom. Dui ejatte olode je morotto nijor mokko loi bej otiritto torka torki guri garai maramari bajai. Te poribarigot noi de noi, obossoi sini soler. Te mokkuno torka torki, otiritto torka torki no gotto yo, he gora puribo to. Hono ekko mile ekkere hacchek harap. Te hacchek harap ole magen, nek oi dele magen, je torka torki gora puribo to. Kintu torka torki golleyo por moddho tola gurinei gor. Bej otiritto high gurinei no guri. Hittey sibeyo puran bola. Judi bej judi se dhoronor judi goracche oi, nitto tal dhulle dhulle thebo, nitto pa agunot agun no moribo, nitto maramari pide pide hamakkai solibo, hamakkai obo, se poribarigot honodin suk no pebo. Senotte judi tumi judi sara jinghanibo judi suge judi gome batte sele magen, moddho pottan obolombon goro. Moddho pottan judi tumi obolombon gorode oi, sokke tumi suge santiye bosobas guri pariba. Jemne nahi mokkoi nekkore hoj pai, temne mokkoi nekkore hoj pai. Jemne nahi mokkoi nekkore hoj pai, temne tumi siro halsong hoj pabi gurinei tumi gome jei pariba goi. Te aro ejotte olode, 3 nomborot ejotte olode, je morotto nijo mokko dokkan monot no pore, sei ghor giritti, sei manuccho te ta mokko loi songsar jibon jabon dole dale gurinei guri no paribo. Te ikkunu ejotte honna nijo mokko dokkan monot no porette, bekkunottun pore, hom besi bhag pore. Judi poleyo por, aro iyen prerona lobatte chesta goccho. Ar jara nahi nijo mokko dokkan monot no purinei onyo por pagolo bejot porer, tara han huline monot ragebade olode. Sara jinghanibo judi suge gurine gome batte sele magen, ami obossoi nijo bagot jibe bocche, jibe jurunot hicche, sibe ami peyei, sibe mui peyong. Edokke gurine judi santos gurine judi haide oi, thaide oi, monanot bujibuto oide oi, sokke se ghoro poribarigot omohodo gurine suk santi bobo, obo. Te mui sangotte olode jide jitte bajo, jide jitte goro. Mui nekkore hottoman hoj pang, mui mokkore hottoman hoj pang. Mui mokkore hottoman hoj pang, mui nekkore hottoman dol degong. Nijo nekkore dol denei, nijo mokkore dol denei, uboi dol dega digi gurinei jodi sara jinghanibo tumi suge santiye bosobas guri pariba. Onyo oporore dol no dinei, dol deginei tumi siro jinghani song suge bosobas guri no pariba. Senotte tomare tumi apon onei oi gore oi udine udi judi tumi judi poribar songsar jibon jabon gorode oi, sekke tumi suge santiye bosobas guri pariba. Ibe olode 3 nombor bu. 4 nombor bu ejatte olode Je morotto, morot onar sotteyo te je ghoror poribarigo daitto no, judi no bujede oi, mani nei no solede oi, se ghoror poribarigot honodin suge santiye bosobas guri no paribo. Daitto bolte hi? Daitto bolte ek olode nijo mokkore boron pujon gorana daitto. Dui olode hi? Mui je mok loyong, mor ar enough. Mor har onyo dhanda tarigan nei ar. Suk oleyo mor gonga puribo, duk oleyo mor gonga puribo. Suk ar duk ubhoy jinis mui nije nijei bhagidari. Ei diyen jinis ubhoyor tal milenei milei ami egagore egadore dole dale gurinei ami gomedong, hedong, thedong, suge santiye bosobas gottong. Ei babotte gurinei judi hono ekko morode judi bujede oi, sekke suge santiye bosobas guri paribo. Ibe olode ser nombor bo. Te pach nombor bo ejotte olode je morotto mok thanar sotteo poro mokkoi bek ludo pudo gurinei thai. Sei poribar honodin suge no jai, honodin santiye no jai. Te ajkal no solette noi, se babotte jinissani prottek adame adame sini soler. Judi hono ekko manuj suge santiye judi bosobas guribatte sele magen, seni bad de puribo de. Jabotturi tui bad no doi, tabotturi tui suk no pebe. Jabotturi tui aguloi, tabotturi tor dukkan baribo de ar no homibo ar. Te kono bicchesang paramang gyati, bicches param gyati. Judi nijo mokkole judi bicches gurinei judi dole dale gurinei santos param dhan, santos ortat monanot judi tui judi santos huji nejacche oi, anondo nejacche oi, jotha labhe totha santusto gurinei judi tui judi solacche oi, se poribarigot honodin duk no tebo, honodin osanti no tebo. Se poribarigot anondo tebo ebong hojpabi meye deye tebo. Nekkoi mokkore gom pebode hidu, hoj pebode hidu, mokkoi nekkore gom pebode hidu, hoj pebode hidu. Ikkunu olode mokkoi nekko monan henno gurinei jidi paribo, sei jittan tulona. Nekkoi mokko monan henno gurinei jinibo, sei jittan tulinei tuli judi tumi judi hode hode oi, sokke ega gore ega dore gurinei dole suge santiye tumi bojobas guri pariba. Iyen olode pach nombor bo. Te soi nombor bo ejette olode je morotto bek hara hoi, mot hei hei thai. Se morotto te honodin balet no obo. Se ghoro poribarigo morotto ghoro poribek honodin bala no obo. Hajjek no obo. Gom hajjek no obo. Te iyen noi de noi, oi. Hiyanye bile oi. Je ghoro poribarigo morottoi judi te judi hara hoide oi, se ghoror tossar oi, sarsaniya oi, tenga poje no huloi. Je ghoro morottoi bej otiritto tenga poje loi mot hei hei thebogoi, nesa jinis hei hei thebogoi, se ghoro poribek, se ghoro suk santi honodin no oi. Ta tumi dole so, dole hobor po, dole dego. Ei je adamot ho, je hono ekkan adamot ho, je adamot jara nahi bek otiritto hara hele hele than, se ghorot honodin gom poribej nei. Jei manuchchor bu otiritto gurinei hara hele hele nesa loi ludu ludu gurinei than, se ghorot honodin unnoti nei. Jodi hamakkai jodi poribar ikko jodi hoj pele, gom pele, unnotiyan jodi sele mage, ei jinissan bad de puribo de. Jabotturi tui bad no doj, tabotturi unnoti aja hamene soboneyo no degi. Jodi unnoti guri hebatte sacche oi, tar mane iyeni tor bad de puribo. Hi? Hara hele hele no thana, nesa jinis hei hei hara hele hele pagor pagor ulo lugo gurinei bere bere no thana. Te iben olode 6 number bo. 7 number bo ejatte olode jei morottor daitto sana thana sotteyo daittogan tar palebar alsi guribo, se ghorot honodin suk santi no thebo, no obo. Hiyenne tumi so babi dego tumi. Bekkunottun daittoban. Jokke nahi mok lo jeye, sokke nahi daitto nirbhor o jeye. Har daitto? Ek olode nijo mokkur daitto. Dui, po pele magen, posabar daitto. Tin, bap ma agon, bap ma daitto. Ser, tor je borjon sujon agon, borjon sujonunor tor daitto. Pach, tui je kormo no gocche gurinei tui baji thei no paribi, kormogan goranagan tor daitto. Ettur dana daitto thanar sotteyo jodi tui jodi daittoani jodi tui jodi palon gotte solat alsi gorede oi, hamot jebar alsi gorede oi, dogan hulibar alsi gorede oi, nekkore boron bojon guribar alsi gorede oi, posabagunore iskulot padebar jodi alsi gorede oi, tar mane tui poribar hingiri guribi? Hengori tor poribar dol ekkan gom poribar gori tuli, gori oyo dibo. Hasei daittogan jodi hono jone jodi alsi no gorede oi, nei alsi gurinei jodi daitto palenei thaide oi, se ghorot hamakkai suk ebong dhono dhanyo ayu briddhi obo oi. Te ei sattan niyomo onusare gurinei jodi tumi jodi solon piron gorode oi, din din, din din unnoti oba, honodin obonoti no obo. Senotte jododugo sombhob tododugo ei gocche pocche dinot ei sattan niyomoi tumi solibar chesta gotto ei goda bojorbo. Tumi jodi ei sattan niyom goda bojorbo jodi palon gorode oi, sokke tomar iyo halodo mongol obo, poro halodo mongol obo, bottoman jinghaniyodo tomare mongol mongol gurinei sara jinghanibo hade pariba. Te ecche je gocche pocche din, hone hottoman gurinei dhormo loi gocche pocche gurinei thei pare, iyen jide jitte baneba. Ecche je gocche pocche din, hone hodok nesa jinis hene he gocche pocche gurinei thei pare, iyen jit no bajeba. Ecche je gocche pocche din, ei gocche pocche dinot maramari pide pidi dubo dubi gurinei hare honna gocche pela peli guri pare, sedokke gurinei jit no bajeyo. Bhante, tui more hoj nahi? Harore no hong. Jare goron, jara guriba, tarare hongotte. Ei je gocche pocche din, ei gocche pocche dinot amar gorana hi kortobbo? Ek olode, hiyongot ene je bennettun gurinei tumi Panchashile protistha ola, sige serena tumi dan dokkine dila, iyen ekkan tomar kortobbo. Dui kortobbo olode, Goda sara bojor bo je tomaloi mui ludo pudo gurinei elong telong. O Bhante, mor hono bhul truti oye nahi, more map guri. Bhante tui khoma sangoi. Hoto janinei, bujinei, jana ojana truti thei pare, oi pare, mui Bhante sidu khema sang, khema longoi. Edokke gurinei je tumi hoto sroddha mone eccho, iyen ekkan tomar. Te ditiyoto ejette olode tomar je ma ebong bap agon, ei se ma bappunor proti tumi jodi theng doi dinei, phulloi theng doi dinei jodi map magode oi, o ba, ma, janinei ojana, jana ojana sotture, heyedi hodadi monadi, ei tiridare to sidu mui ret din 24 ghonta obet na gurinei mui truti roi jeyegoi, truti oye. Ei phulor pani loi tottun mui hema mangong, o ma bap, more map guri, more map guri, more map guri. Edokke gurinei jodi tumi jodi map magode oi, map sode oi, that means tui kecche kecche gurinei gocche gocche dinno dole gurinei palele. Te titiyoto ejette olode tor je borjon sujon agon, se borjon sujonottun jodi tui jodi sara bojor bo janye ojanye, heyedi hodadi monadi, tui tara sidu truti roi jeyegoi. Seni jodi tui jodi map magocche oi, tar mane gecche gecche ecche gocche gocche dinno dole gurinei tui palon gocchoi. Kintu onyothai jodi iyeni jodi no gorocche oi, tui jodi mone gorocche oi, ecche gocche gocche din, ecche din, ecche sej, bojoro madat ikko din, ai ei dinno jodi dugo ek duk jodi no hele, no obo do, no solibo do. Enne gurinei jodi tui jodi gorocche oi, tar mane tui gocche gocche dinno dole no bujoi, dole hobor no pai. Karon tumi seyo bana ami Biju no palei. India-t olode onek jader Biju palan. Se moddhedi ami Assamese-une Bihu palan. Tara heno gurinei palan. Te Khamti-une Biju palan. Tara heno gurinei palan. Te aro globally ami ringi seidi, judi ringi seidi oi, Sri Lanka-une heno gurinei Biju palan. Aro Thailand-une heno gurinei Biju palan. Senire sele magen ami gecche gecche gurinei gom gom adorso guri tuli pari. Jemon je Thai-une tara Biju palanne olode ei gocche pocche dinot mul Biju, gocche pocche Biju. Ei gocche pocche dinot tara bej gurinei ma babore mujugot dagi ani ani pani ek hodora lobak. Sot phul dibak tara, phul dinedi ese phulo pani loi thengani doi dinedi hobalot bajei tara salam goronne. Te senor meaning-an olode goda bojorbo, "O ba ma, mui toma sidu hoto oporad guri teyong. Tobuyo je gom elong." Ejette bojorbo je 2024, ei 25 sal je ejer amar. Sei bojorbo jene toma ashirbade mui dole dale gurinei thei parong, thei parong, suge santiye bojobas guri parong. Ei dokke gurinei tara nuo bojorbo tara tanonne, anonne. Gocche gocche dinno palanne tara. Dole gurinei ei meaning-an nedot tanile dole deba se, dole peba. Tara henokko gurinei goron. Ei te haj sotte Biju palana oi. Songkram, tara Songkram honne. Ami do Biju hoi de. Assamese-une Bihu hon. Thai-une honne Songkram festival. Dole gurinei age se sot. Senotte ami iye hi suge gonge, aro suge gonge dong. Duk do bekkuno thai. Dukkanore duk gurinei jannong, sukkanore suk bilinei buji patto. Jen nahi adamot ogoton goton godi gelo, iyan to birat abilej ebar jono. Kintu abilej heleyo por hono hari loi no pacche. Sabbe dhamma aniccati, sabbe maranang dhamma aniccati. Morono dhormogan olode onitto. Bekkun ami muri jabongoi. Moronan ami bacche agi. Haje amiyo muribong. Porologoto getibo te je se nije tyag gocche, tadokke gurinei amiyo muri jabongoi. Senotte tatte ami bekkune huji mone punyo bilei dibong ecche, pani dalle solat, jene te dugottun uttor oi, uttor oi oi. Ta senotte bego sejodi ei gocche gocche dinot bekkune sugi oyo, bekkune nirogi din puayo oyo, ontime dukko mukti nirban hetu utponno ok. Ei ashirbad gurinei bego sejodi Tothagoto Sommok Sombuddhore gobin sroddhar bondona gurinei ecche je gocche gocche dinot jidukkun Rajib Nogoror elakabasi aro dur durantottun ecche dhormo pipasu upasok upasikagon, tomare ebong bek puron bolanor uddicche gurinei mo jonme jonmantoror dan sil bhabona punyo kormo bitaron gorongor, bekkune sugi odok, bekkune nirogi dirghayu odok, ontime dukko mukti nirban hetu utponno ok, ei ashirbad gurinei guri ecchette gocche gocche dinot dhormo hito upodechan iyot dujit dilo. Iye, matte je nang hina? Suddhodon. Eh? Te, ete to nuo bojor, gelle bojor to gelo goi, bape ma bon lok. Te amar mondir pujottun ami tomar jogodan diye ole ekkan bhante to gelle bojor bo phang gora oye. Te ecche olode nuo bojorot bhante to ecche te amar junne ar. Hitte gelle bojor, gelle bojor video song ami tar phang gocche. Te ecche adamor Village Council, adamor Mohila Committee, YCA, harbar kun eccho, te tomar tumar kono amar niye tumi kiyong ni tumi yar da onurod, ecche bhante phang guribong, te tado tun harbari jobari da kun sare kago obo, hono jon hono no dino de, ei somoy kedo dino gom din, nuo bojor, nuo bojor, iyen tomar jor de prarthona guribe, mutto de hama hi nitun, iye, mato prarthona guribe, te mui jibe, te, iyen hole sai din. Sala lari lari gurinei pani dali bong na, oh. Iya, masih cenangan Suddhodon ne? Suddhodon, accha. Te sala tin pola sroddha sohit namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa ho. Ho, mayang bhante sangsaro kantaro sabba dukkhato mocanatthaya nibbana sacchi karanat